Witam, ja jestem Serz Tomasz, a w tym filmie przedstawię Wam sposób, jak dostać się do dysku pamięci RAM wentylatora w laptopie Samsung NP535U3C. Aby tego dokonać, należy odkręcić klapkę serwisową, która jest oczywiście na spodzie naszego laptopa. Jest tutaj jedna śrubka, po jej wykręceniu musimy dosyć mocno wyszarpnąć, gdyż są jeszcze 3 zatrzaski. I ta klapka, jak będziecie pierwszy raz otwierać, jest przyklejona jakąś taśmą i nie będzie chciała tak delikatnie wyjść. Tutaj jest taka mała podpowiedź, że jakbyście wymieniali jakiś podzespół, pamięć i tak dalej, dysk, należy nacisnąć tu taką dziurkę, tutaj coś włożyć, żeby odłączyć zasilanie, gdyż bateria jest zbudowana, później zamontować i podłączyć zasilanie. Tu jak widzicie, dysk jest przykręcony tylko na 4 śrubkach i jest przytwierdzony taką taśmą do płyty głównej. Pod tą taką srebrną naklejką jest umieszczony slot na pamięć RAM, więc spokojnie możemy tutaj jeszcze dołożyć do niego 4 GB, gdyż jest w standardzie 4 GB gdzieś wlutowane pewnie w płytę. Jest do tego też banalny dostęp, musimy tylko podnieść tą zaślepkę, można by powiedzieć, i slot jest gotowy. Mamy też tutaj piękny dostęp do samego chłodzenia, do wentylatora, więc w przyszłości, jak nam się to powiedzmy zakurzy, nie będzie problemu z wyczyszczeniem. Myślę, że po tym filmie powinniście sobie poradzić z dostępem do tych podzespołów w tym laptopie. Dzięki.